timanyiti ase miaka twaikire rongo igura abantu baro bagwakanukurira mbara monte kubeteli ngatigandire elide nanjeti njante bakana akabona yubwate liso lyomo igamo gako kule mwana osirire mwezi komino osira nga kyu kora naye bodo kwa muitete timanyiti okurira kuri gutari genuine njira kikoko konyanda kaso oko ene kingo monto yo onyorro bale muboise mbia mona tiante be proprietinga okolera kole genuine gokurukurume nkuli okugwa isiko kura activation yani umuntu akolera busaigo isauli atagete nyare bamorore nga orerire nkuli kolera gokonya muntu uria nonye nuri okarite kwirende okwerire because unabona sama kweli nkonyara tura abantu bali bare affected abantu ana butukurigire mono sana yes abantu aba unabona nye numugako okwerwa omonginoye umugako yobono okumuchenchi umeto abeire omuboraka umugako gwiriru abeire omuboraka usa abana baye babere chintakana uso omonginoye onye no mungino mugaka kwa tayari mwamekiri omonginoye abeire omutakano igonga abantu abana butukurigire mono ase family wachiriga iya ayo gukura bosaige sauli otegeta abantu bakorore wera buna nate bana biko nyalekana ukura kwa gere abantu amanye na mangana nali asumuchiulia lakini asumuchiulia abantu abanyene bakwerere indeed era tukenga ogukuru kwina bokura benko mukonya mono kumomente idalire nandi mono busarengereri mono nandi kwa mu affectiri njiragite ire etalingia ono jinalo chakwateba iga okulera kuri omonye na kulera esauli asireirwe oyo mwabo ubwoba bwaso irime yaye omugusi umenya watanga genda momoremi ono obo okulera kuria igotakire kucha kurume nandi ngotakire gotugurioka kobe wecheche ekora goko wecheche bono ekingirwe chigokonya so etakire nga omuntu muna natebe tangana mosome sana omuntu yo okwirire era onyo uyikirenga kiwitenga nategete kolera tawo bw'abantu tawo bwabuzenga yali alire era tigalire lakini aba bandi tokogendoro ntubasa kogendoro gokore chiche because actually ndukire so muchioli no muntu okwete indatebe bononga asa abantu bali ba andake bagwakanwa barabunga rende tiga balire bakore kwirende okolera kulia kobe controlled otherwise reason iteyo muguchaka kulera ase cheche mutete mwaganu chibesa mutali affected injerende yose no lyo kolete kwirendo osirete oli ngobwati mini okay igo muntu nyakabwate nkorende mutakobetere ryanga utete kulera elindorolekane nga yeah alright ikintugire bwote daktari nga ababandi abantu basarondeti ababira affected kabisa na makweli aya mbabwente korosya mazingira kwenika regio kolera atuko no mugakonye tategetigo sokye gentukiri atukoreringa uborubori bwanyara koba obogosoka timeti njiraki ngaki korosya mazingira kwenika regi umuntu kolera well mbia mono njira ya mokorosya mazingira aliyo kolera naria buna twate basoko gikwanira alright ekero mugo gikwanira buna bono tugukwanaiga togotebia abantu nga ekero umuntu asiriro igwetorere rera asinkaria bono ine njira ya moyo kole kwende yokorosya mazingira aya na begu ikomo akoyo mwari ala isiringa busigare omuoba tatagitikulira akiritigo chime yaye chinsanje nonye buna kale naka igura abantu mugakari wika busembutuko umugako uliorera kabisa mwigo kwana kabisa mangano kwana gotuko koko jiko kimambia kwanya romonto yakolete kwirenda ati mwite so nankali asimomenyete nabo mokonyoranga onye ose umuntu yo garo muoba nabo mokubeke ne environment gite no aneke nanda kikonya kubuga igakibuga ata mangana ya mabira yagira umuntu uliosi bokanere okole kwirende olera ose moku involve mono kuna bono chigasi nere mugutuma gintu gite nero kogenda chibika matangazo seso yokule nero kogenda chikoteba nga igintu gite gitakire koba nero ubwate chibesa buze ne chie budget yeli tuke umeto bono muko occupy ne bintu binge takonyora nere libaga aranyale kulero omontoye so na kyonga mukirieti environment mukirieti chinga kichingororo
egere nonye noyo gocha komotebi pole at least noyo twara chinga kiyenere akonyara korengereri na kolera omonto rioye osirire lakini momobekere chigasi chinyinge omwaka totebi yango sire kusomongina ngaiye ntogetekere inju togenderera otochiga yokonya omonto oria tabwati nere chinga kiya gwikaransa aliere omonto oria omwabo asirirwe. Alright. Karonte toske kurwa sengene iyo kolera kintu taraska kurwo nkonyorora sumu chigeta abantu mparo bali sensitive kaiguru muntu kagukura kego kwanyoranga maybe bwatiru timitus ne ndume turatebe okuburere nde ndume kwe gwante botenga takurira mwana uri nkonyororeka kagukwa lakini oyo nere gata gitarire linda asokie genteke kurwa senkoranya reko bakagutuka unatotebe ngokurira nokuya ego konyonya reko bakogutuka timeti asa mazingira bunayo ngakibalance ngebwe ntunyara ko bakagokorwa. Thank you bro bright amazingira yo ngotonyorari sana iki incident singa igo ni chinyingi kirase kenyoro nanda sabantu bakule to komocha konyora umuntu oyomo wakirense ofentirgo chigaria igakonya gutererwa embeo isaulinga n'abantu bakura bantu bali bakora no ne sanduki elie so umuntu abekire pasi umuntu yo ochenjiri pi ochaka gukura bona baswati abangimba bwate muchando yo busabana abaiseke nali uchakoteba iga neri bia to understand abantu bamintu nande nisikoteba bia abantu abangikero understand tia family yabo ng'abantu bali wikiyo nonyine injira bakomotebi iguru ng'omuntu mino kure igere ngao injira bakonya approach wikebe ngao ayekerenga kilirenga nalia mangana yo aboso mubiro koletwe chikurati chiriyo chikoba iguru basi nabo konyora umuntu yo kuraba separated yake unabona kero mubiri ririyo koletwe konyora normally abantu bali bamanyire urabe kukando kurende utulifu yacha umuntu nero macha koba allowed ocha gocha abandi bali totally atanyare korora muntu mwabo usaiwerio geli nimbwata unabono my uncle amsori rende ko example kitali yetanda atebe lakini nonyine para iga abantu botuli gweta bono nabwatu ururi gitigonga nero urwarire oni njira yuka niringa no nyumba asali igabigite radio abigite radio kabisa litukubuna lero gwateba ogende mwanya okonyara bigite radio ikansi nyumba taigweri ogirinde likweta isikolia amangana ye ya makweli so nataka goteba gaunga etukumanyana ng'ang'aki turabale mubangani guchiase chishoki bune chichigoche olio bwato bokongu mwamo separate onyiri ngata konyara kuirore kwa no muratumi chibesa jinge nari kumugwenia ekera achire into that state one ntumokora no kumurusioro usimumukanipi na abandi bamayete na bagokaninya inche ekera mangana ngayo tintakiri gokora kwende kogendoro. Alright. I think ine renchira yoka and tali yoka inchire ndine lyoko kwana nere. Alright. Inga kiasinga kikwana nere tema ko mwa examples tema koleta chini incident nkeigo mukunya go introduce ye ya naboja kwa nyanere no nyulingo mokomono utali kuibugendo bunekyo ekero mwa kukwanire nere ngora ngore binde bimbiroro nabakanya nero iranire ngora igo at least no nenga kiria gukwa yaba nenga enyenga kiria rani conscious bataiye ruari tirinde njireyo yatukanga tiliko bantambe mono una yarucha kobekero ire se atamanyitia gochakalitangani. Alright. Yes. Alright. Ekero tugusuka sengane togenda tukurire nga kitokore mebaria ndake ba kwereirwe nkonyorora abantu bande kente toswase bintu biri to bente gukora busito bente konyara ko batugukora yatukanda ka muntu yo kure ekero mwanchire ngango maremi muri asugo kwana kuri chinkwana mono kwanyoro mondago ago duelo ninga umuntu yo ngakiare ngomana koigo monye no mongene ka botenga bono ngogocho gukuru ngocho kuruge itane sukari nero gonye gocho ko rentre sukari in that process onye go for example no mwana mukosirire koigo bantu bakora batenga konyona ria chakire twabwetene rugo gocho bariso bono chire no rio omuchando uri kuri betete no arabu na tegererete chingore timetinga kichibwente ko balance gose nigeto kemento ko bene courage ngakianda ke ase mazingira ali bitu kibiri to bwente ko kwana biri bitu to bwente kunyara ko beto ko kwana mbia mono proprietor li swali li amana mono and li very sensitive so emenkwane yitu tubwate galero yes yande benga no nyine kero ko bitabu nubu manyi tubwate igotogotebanga umuntu butambi kaba omororo puso
utwara chinga kichio gotegerera mono kini ukwane amake asinga kinyingi ande kero ya bere samangana matanga yonde gitego banga abantu ba minto tigatobe very careful ngintu kitugukwana nandi ngintu kitutari gukora kwirinde tutagikwana because yari kwagenda koremia no koremi kuringite abantu gite abantu abakuringite uika ukirieti miniome rosi enchira giti chinkwana cheo chibe chikoleta oboremu chikoleta hope chikworo king'obugima mburororo nonye oyo igosirire bona bekonyora oyo osirete nere konyora o provide asumuchi nere ubwate omuchi ya sebintu binde lakini manyanga nonye konyora uri boigo na aba bandi barororo batigara tari ng'abari busa njinalo chakotebanga asichi nkwana chiri abantu to kwana se amatanga ekero abanyene bari baroro tema ga kinjira mukunyara moroki enchira oyonde otigaire nera akororanga naroro nobogima mburoro gochimutu tari kumukura pi ngoyori ngororo bono oruro nga kiugo chako koboro bona ayo no isakolengereria oyoruro atari yarorengo mutangani abantu abamba ari ngoro andu isikorwe bisambu bindo konyanga bosichintakana gite abayibuli bagakwa bakaruo pi chintakana kigatigari bingwerere lakini chiakini na chiro chiabira abantu abanye so create hope tago chaka kubeka mangana ayago chikokori kwirende kogera umuntu yo ayetigane nabokonya nene ero manyene bwi kufire tinga nyale bonere konya rogonkonya bono ururo ngakingo chakoba lakini tema kuligire the strengths umuntu yo nera abugate onyoro mbiya sogotera nako matebi metena no gotera okogotera okongwa nani sometimes na wala nyore olia konya rororo go provide igari nandi gitango gite kurwa soyo nere gosokia embugite ngia yaye nere rakonye nande kero olia ruroro oyo nero goteke position iyo nero okiniri umucho yibose bagenderere ugimambo koera aso umuntu ngakobanyale baruwe toro nyasaye gagusiko mulangu oyo igakoigora nandi guchimuino gali ondoeta so twensi tumanyenga ntole mwanya bantore complete oya omuntu gakure ntubasa kugenda gotebia abantu ngaya bono mucho yo elire ya oyo nere moe time mworo kinga kinera gocha kunyara kugendereri umucho yikurugawe andi with time nabo kanyoro beiro chinkwana chicho go discourage chuko bekirira omuntu utigire moyo onsi ngata iyoro chiruoro pi ikintu yuko kira jinji nenjire bintu byale koba lakini ubugima gwika bogendere nanjire sana point iyo nga igobwente korosio gosemeria should create hope tari okugenda kugari yeri yote nabono nga kiego chakoba moro ki options chiro tinyinga subugima mutenga na gwate emegwekano ekomosegeta nyale begari abana masacho enasirete agendere tibya nagendere abana bali tatu mwa babiri bawombasirete eroche basomere babira bontabana nkiayota arwirega igase state yori alright nanjire sane point ingetenga abantu betu mwanyare ko bamukonye igwa senjira ya beneke magaiga sumuru buli gumuke Dr. Charles Ntabotinega tugendete kurigire nga kitugwente kunyara ko batukaremeya bali banyare ko abago siriri gwamo nabamwabo maybe daktari ase ndoje tubagida kaisano boike bintu binde biri tubwente okora tubwente gukora ekero tokore miuri ukwerero ekero tokore miuri ukwerero abantu ba mintu se kitege kingena tugukwanira chinkwane chitugukwana tema igentega mo connection tuli goikaria uchake ko ligereria weaknesses ichioli osiririwe chitige kabisa uchaka gotebi omonto ng'ana ore marite gabono tugocha gokora kwirende chinkwane chichiruo ropi ekero omonto oria akorete kwirende ari gari akwirire usi chinkwana chiri chugo chaka gotebi bose mbali bamwe abo baroro bose era omonyene maybe omonto yonkunywara amarwa kunyikonyora ocha bose late wachaka gutine noro komotebi ngabono amarwa ya gwikamutige mweba banta bamurega yani wachaka kubwasiokia so abantu bali weaknesses chiao umuchi yo gwika mwechoke sauli chinkwana bunechi abantu mbatakiri okoli kwende kuchitiga pi egera abantu tukwane buna nateba ebintu bigo chengo umuchi oli lakini ebintu bindi byokoleta chinkwana ngabono ninje mbwate gento gite wachaka guchipendekesa nga nayo gocha kunyara gokora gento gite chirusioro because umuchi yo wacha gento gite kire mono no koremia tari gento kindi nandi gocha gokora kwirende chinkwana chindi chitata kiria se
ase omonto asirire ne chinkwana chiria chiogwetania abantu aba ngoche kubatigori bagendera oro kwanyora yo dweretie ase ebinto biria ng'a oyo bose gento gete na kiagokora oyo nana agokorete gento gete bagokora gwatuka kwaretiri chinkwana netoka buna bono nomete ng'a ingi kiamoitete abuna nate aba gusingo twara tuli birengeri binge sana chinkwana chigo chaka kweresa biyana ng'a kiumanyete nyareva mwangite nere busando oringi behind yogo kukwai baminta abantu tiatutie chinkwana chingaigo intu tiatubiki chinkwana chiokoro kiumuntu na ng'a kiago chenji korwaria asare bono accept the new lifestyle ira atuge yakore kwende yaachire lakini tari okumubeka achake gutwara kwanga abantu chinkwana bune echo chinkwana chogo chipendeke soro ng'a nayo gocha kunyara gukora gintu gite chinkwana chinga bune echo tigatuchitige